Hello guys, kumrígsudung takam Mising sodiarokké burolipé Sibo Mili YouTube channel kané takam Mising kumrígsudung siloké anu video sopé. Hey guys, aipé médír param doyingé, ngolukké sé Okhom sok jonopriyo hilpi ngolukké Lekhon Kumang sir mé, ngolukké supak kidney pidney dé aimapé dung émna, émpé kinparupé guys. Nolu Instagram, Facebook, YouTube, nolu WhatsApp do bulu palai dopé kindagom. Ajjoko lekora nolu kindopé émna sém video sém banaitung guys. Aipé médír param doyingé ngolukké Okhom sok jonopriyo hilpi ngolukké Lekhon Kumang sir mé kidney anyi dé aimala supak Tamil Nadu KMCH hospital lo bím supak bolopé gíbopé émna ukum érangé sesta dung guys. Odokké jiman pare jiman sé Google Pay so émpagé bík Lekhon Kumang sir mé émpagé sé kaibo ohai ladamgo ohaito guys. Sé Google Pay number sé kangkano screen so kangkano nolu, sé kaibo 1 toka ngoragom 1000 dagom émpagé ohaitoka Lekhon Kumang sir bí sé ngolukké Okhom sok jonopriyo hilpi ngolukké aipé mojoné ngolukké hilpi jonopriyo Okhom sok émpakké kangkinam Lekhon Kumang sir mé émpakké séko édíko pakdagji ohaitoka. Odokké guys bí Tamil Nadu KMC hospital bí gíyé, odokké guys sé kaibo séko édíko pakdagji émpakké ohaitoka. Aipé médír param doyingé guys, ngolukké síddík édíko ainé ainé ganém moyenna gídung, supak Kot Akhar ka, Riksu Polai ka, Dontia to, Ontia to émna gan moné ngolukké singer aipé ngolukké mojom molangné Lekhon Kumang bí supak kidney anyi dé aimapé dung. Odokké guys, édíko nolu ohai ladagji émpagé ohaitoka bím Lekhon Kumang sir mé. Odokké guys, ngolukké Lekhon Kumang sir mé émpagé akirbad bilangka, aikangkulangka émna. Odokké Donyi Polo bí sinti bilangka, odokké ngok palor pora bí aikangkulangka émna émpagé ngo asin asigam segdung. Odokké Lekhon Kumang sir mé sék séko sé video sém kala duji émpagé aikangkulangka émna Isor koropé kumlík bitoka. Odokké guys, jiman pare jiman nolu ohaitoka Lekhon Kumang sir mé. Aku ngoluk Mising somaj sém aipé bí urbo lagi, eku bí aila dumílo. Émpagé bím ohaitoka guys, eptoka. Odokké bíkké aipé kidney anyi dé aimala lungkogom tatpatoai ngolu, Oini Tomké YouTube channel lo bígí bikang, Lekhon Kumang ké kidney ako aima dung émna. Supak anyi pak dé aima dung. Odokké guys, émpagé bím help toka. Odokké guys, ngoluk Mising somaj sém émpagé bí aikumílo kangkanopé urbo lagi, ngolukké gahaném moti lagi bí, émpilang guys nolu émpagé bím ohaitoka. Odokké runé píné korop kumlík bitoka, aikangkulangka émna guys. Odokké siloké video ségobong, odokké anupé gan kídídé like, comment, share émpagé. Oinu video share mango sé video sém share toka émpagé guys nolu, sém émpagé kintoka je Lekhon Kumang sir mé sémpé émpagé aidokupé émpagé akirbad ku bilangka. Odokké siloké video ségobong, bye bye.